Efo'r hinsawdd ansefydlog, mae bod wrth ymyl afon efo'i anfanteision hefyd. A mis Gorffennaf llynedd, gawson nhw llifogydd ofnadwy. Ndio mashini ne sialiere mondoro ambetere nge manjere na pipe ikedie memerera to avandete yuka ukidira manje mara gakukumemere kiora yonde ru manjere ya madire kuvwa mabwero kidira indo iranunga gukukununga gutikendo twanosha tutirega kono ndo toshora okire riu kumonini wetu na kinyagia butura wonere no ndo raukire tutana wona ringi woli ndo anoneka. Nes ymlaen, da ni'n pasio cronfa ddŵr y cwmni trydan, oedd yn gyfrifol am y llifogydd. Anodd credu bod yr holl ddŵr yma jyst i greu trydan i'w gwerthu dramor, a dim o'r dŵr na'r trydan yn cyrraedd pobl yr ardal. Ar ôl y llifogydd, aeth pethau o ddrwg i waith, efo'r cyfnod sych iawn a'r teulu'n colli cnyda a'i hanifiliad. Ers hynny, maen nhw'n un o nifer yn yr ardal sy'n cael help gan un o bartneiriaid Cymorth Cristnogol, sef CCS, gwasanaethau cymunedol Cristnogol Nwyrain Mynydd Kenya. Y ganolfan yma ydy un o orsafoedd hyfforddi CCS, ac yma maen nhw'n cynnig hyfforddiant a chymorth i ffermwyr yr ardal. Maen nhw'n gwneud bob math o bethau yma o gynnal cyrsia coginio a maeth, i gyflwyno bridiau cryfach o ieir a geifr, ac arbrofi a rhannu hada planhigion sy'n gallu goroesi mewn cyfnodau sych. Maen nhw wedi gyrru ni allan i'r ardd i sbio ar i planhigion nhw'n dwi'n gwybod i enw nhw, so be di hwn? Wel, amaranthus ydi enw hwn, amaranthus talele, maen nhw'n alw fo fama. Ond mae hwn yn tyfu gyda ni adra, ond yn rar. Da ni'n defnyddio fatha planhigyn ornamental, ti'n gwybod yn rar. Ond maen nhw'n defnyddio fo i fita. Ti'n efo hein efo'r hada, falle? Ia. Maen nhw'n rhoi yr hada yma mewn rhyw ddiod, maen nhw'n galw'n porridge ar ddim fatha yw dyn ni. Fatha porridge fel Na, dwi di flasio. A mae yna lot o brotein yn y hein. Felly mae'n dda iawn ar gyfer bwyd plant bach. A dwi'n meddwl bod fi wedi gweld coeden papaya yma, achos mae papaya yn ffrwyth hawdd i dreulio. A ti'n meddwl, mae yna lot o vitamina yn nhw, felly ti'n codi lefel maeth y plant. O, rai fi ddechrau reid yr papaya mae blefyn, dwi'n meddwl. Maen nhw'n tyfu lot o ffrwythau a llysiau yn y ganolfan yma, mwyn dangos i bobl leol pa fath o gnyda sy'n gallu gwrthsefyll sychdwr. A mae yna mangos o'n cwydnod. O, mae yna mangos efo lliw a llun yma. A mae blas y ffrwythau mor wahanol yn dydi? O, di ysbia lliw ar hwnna, ti'n gwybod? Mae'r ogla bob dim bendigedig. Gwyd, da ni'n tyfu coed eirin a falag a ti. A mae'n cael cerat syth i dy rarin o mango. Braf, de. Wel, ti di gweld hein o blaen, Branwen? Wel, dwi'n am y bo fi sti cnau dyn nhw, ie? Ia? Sut wyt ti'n gwybod yna? Cnau mwynci, achos bo fi wedi gweld nhw o'r blaen. Mae pobl yn meddwl adra, de, cnau, maen nhw'n tyfu ar goed. O, sgwrs, ie. Ond mae cnau dyllar, neu peanuts yn tyfu o dan y pridd. A fel mae'r enw peanuts na'n olygu, maen nhw'n perthyn i'r teulu pys. O, reit. Yndi. Cos legiwm ydy'r planhigyn yma. Fel ti'n gweld efo'r dail, mae'n debyg iawn i planhigyn pys, de. Rwan, da ni'n cyrraedd un o'r llefydd pwysica. Pwysica? Achos dyma lle maen nhw yn dangos a hyfforddi bobl sydd i dyfu millet. O, reit. A mae millet yn gnwd arbennig o bwysig ac yn werthfawr iawn, achos mae fwyd sefydlog mewn lot o wledydd yn Affrica, mae'n gwrthsefyll. Millet di hwn, lle? A moda sych, ie. O'n i'n disgwyl millet i fod yn hir, ti'n gwybod? Maen nhw'n rhaid o mewn cabell o bwtsi ac ati. Ie, millet gwahanol di hwn. Maen nhw'n defnyddio fo bob dydd yn lle pethau fel
bara neu tatws neu reis. Mae yna faeth uchel iawn am maeth uwch yn y math yma. O, ti di dysgu beth i fi tro yma, amdan y millet yma. Dwi'n ddim ti di dysgu mwy i fi ar y daith yma. Wel, sbi a bechod. Mae hwn yn enghraifft da o fethiant y planhigyn yma i medru goroesi y tywydd poeth a sych yma. Am fod mae y watermelons yma, melons dŵr yma, lle yn ffynnu yma. So nhw wedi cael y glaws a di tyfu'n iawn, so nhw wedi cael cnwd ohono fo. Ond mae'r ganolfan yma i ddysgu pobl am hyn. Wedyn mae o wers dda ac bwerus i pobl cael gweld be sy'n medru tyfu a be maen nhw fod i dyfu pan mae pethau mynd yn anodd da. Ac mae pethau yn dechrau mynd yn anodd eto'n Kenya. Na mnaona kwa gazeti ya leo kuna huyu ng'ombe ambaye amekonda sana kwa sababu hakuna chakula na hakuna maji. In fact anakula mchanga. Na ukiangalia huku pia kuna shida, unapata ng'ombe wengi around 50 wako wanatafuta maji. Unapata CCS wakati huu Kenya iko na kiangazi. Mkiona huku mbele tunakaa penye kuna kiangazi mingi, jua ni kali. Kama CCS tunafanya kazi mbalimbali. Tunajaribu kuambia wakulima wapande chakula yenye inaweza kustahimili nini kiangazi. Ar y ffordd yn ôl, o'n i dechrau sylweddoli pa mor fregus di hyn yr ardal. A pham bod cael y cymorth ma mor bwysig i Alban a'i deulu. Felly, o'n i falch iawn